Vidite ovo što liči na štafetu Titu. To je. Dobroveče. To pojačava i sluh. Dobroveče. Dobroveče. Malo bliže. A! Bliže. Dobroveče. Kojim dobrom vi, bakice? Crven kapa malo bre, samo što je prošlo. Pa ne zna, baba gleda, prati. Pa rekao da se prijavim za moje učešće. Za gde? Pa prvo ako projem u moju audiciju. Za ljubimče? Pa da bome, pa da iskočim i ja u Evropu. Pa dobro se, onda nije malo ono kasno. Nije, što je kasno, nikad nije. Pa mene me majka naterala. Majka del... Majka Jerguna... Sandiljala mu baba. Baba vas ide. Znaš i ko je znači da sandilja? Pa nešto po... Da učgaje. Po, a da učgaje. Da učgaje. A... Pa rekao da iskočim ja s ove etničke. Vaša baba? Naša baba. Ona je živa još? Živa... A i njena majka, verovatno? I njena majka. Cela familija. Svi živi? Svi živi. Ova je punoletna, 170. Već toliko. Već toliko. Ma, krenula brojčanik. Gledam svoje etničke. Ništa, bre. Gledam ništa, si ne znam. Pa rekao da mi ubacimo Č. Pa da ispadne četničke. Moš je bolje da prođe nego etničke. Da iskočimo, da bome. Pa do, nego baba što... Što se... Ovo, koje sam tela. Imaš i problem sa struju? Gde mene nađe pa ja? Kaži mi, jel imaš? Imam. Ima i ja skoro. Ozbiljno? Nego Joca mi pomognu. Joca koja je Joca? Joca komšija. Joca komšija? Joca. Rekam, Jole, dolam da vidiš, nema struje u cel stan. I Jole dođe. Ko je bilo, babo? A bre, neko nema struja. Pa kako nema? Pa nema. Pa kako, koje si primetila? A bre, neko, znaš ko je Jole? Sijalica je rekla Crk. Moguće da je pregoračo Sigureja. Moguće. Babo, Jole, nego, čekaj, čekaj. Koje hoćeš? Što se niste obrijali malo? Pa to je sad u modu. Fata li imovija s kameru? Fata. Pa sad u modu ovaj bradica, ovaj Juksimović ovaj. Ovaj me. Da ličite na Željka? Pa da bome, pa baba. Samrđić. Ne, na Samrđić. Ne, ne taj, ne taj. Taj mator. Za to bi morala drugo da pustim nešto. Taj... Nego, gledam ga ovaj, mamel, gledam re, ovaj, treba mi lekar. Lekar? Da bome, ali ima jedan, čula sam za njega, lečija je Titu. Aaaa... Tit poznat lekar, dosta poznat ovaj. Kako se zove? Pa sad ću ti kažem, ali on mu je pomogi, ali donekle. Ja pravo ti kaže, baba, ne znam kako se zove. Čula sam, vikav ga Kunzilija. A kvam Kunzilija? Kunzilija ga vikav. A i ovaj ba cel, sve tu ništa, onaj gad malo. Ali spustiše ga on i Tita. Koji? Pa lekari. Živeo bi se. Tita? Pa ne znam pravo koje da ti... Babo, što to ti radiš tako s ruku? Pa moram, sinko, kad može Miroslav sa... Jezik što, pa ja ne bi mogla. Pa mora se uklapam u ovega trenda. Dobro, babo, a ček, u Evropu, ček, jel se vi... U Evropu, on je gado čoveka, on je uništija cel, svet je uništija, cel. Ko? Ne ga znam ko je, ali ja ću ga najem. Al vikam ga jembargu. Jembargu ga vikam. Hvala mi, deso. Čekaj, babo. Ali bilo je takmičenje za Euroviziju, ovaj... Da bome. A ja vi hoćete za Euroviziju? Hoću kako... Deco, da mi kajem nešto, da je. Hoću da mi pomognete da pokažemo novije ovamo nam kako se sviri. Razumeš? Na ovi u Evropu? Ovije u Evropu da vidim, samo mora mi pomognete, ne li je problem? Onaj u kako, onaj me odsvirao izgleda. Odsviraje ono dmna. Od nego se nije znao. Od dmna. A babo... Ali ja mislim da su mu ga svirnuli. Ja mislim da je drugi to, da bome. Jeste. Orkestar, drugi orkestar. Da bome, da bome. Oj, a... Imali su i modulacije. Kakve? Pa menjali su tonaliteti na gore, na dole. Spustali, podizali, pa to je. To je ga njega najviše... Nego slušaj me. Ako hoćete da mi pomognete vi na mene, ja bi s jednu pesmu, za to sam se prijavila. Dobro.
Ако не е проблем да ми помогнете да покажемо, но вие у Европу с кво се улази? Оче ми да помогнем, а како да помогнем? Еве инструменти имате туј. А ми да пратимо, да будемо пратеќи бенд? Да поваме, баба ви све обезбедила! Па, ајде да ми да помогнем. Него седите че, смора ви спричам нешто кое ми се десило. Ајде. Не могу излапела сам. Добре. Уватијаме овај ксамакс. Аха. Докар ни Чуновиќи ни е тоа. Замисли човече, мене ми син ради у Швајцарско. У Швајцарско. И кое се дешава? Сетем ја прелазим улицу, стара баба ништо не знам. Пређем ти ја такоју улицу, дојам на другу страну. Кад је дан овај суптилан пандур. Се вратјајте. Долази вика, аве бабо вика, викам, аа! Бабо вика, морате казин да ге. Што бе синко, вика, неправилно, не... Синко, знаеш и ти колке су пензије, с кво баба да ти плати? Немам, него је вети овие лешњаци, узми мало од бабу. Па добро, вика бабо, сутра дан, па ја маме угре и прелазим улицу там, па он. На исто место. Здраво, бабо, куде ме виде, реко, каже, јуче сам ти опростија, ал саг не мог. А ви сте прелазили улицу на недозвонено? Па да боме, па да боме. Добро, добро. И онда каже, морате казни. Па чекај, де си ме помешаја с некој? Не сам, бабо, не сам. Памти све, опасан човек. Опасан. Ко твај? Овај, и каже мора, реко, синко, знаеш кој е? Нема баба, нема пензија, нема ти дам ја па од овие лешници. Па он узме, и трећи пут, па исто место, све исто. Па он... Он је за се доправио тоа. Опасан је, чека бабу, бабојебац. Што може една баба да не бе? Страшно, знам. И овај, дола, прелазим ја улицу, кад па он, бабо вика, мора вика, па да ти платим казну. Да наплати, те другото, нема излапело. Па добро. Овај, морате вика наплатим. Реко, знаеш кој е синко? Баба нема, ко што нема. Па ќе дојав до изражај. Лешници. Ке су лешници? Да боме. Вика, бабо. Ма не киде вика све у... Него да кажеш ти на мене, откуд ти бе толки лешници? Реко, знаеш кој е синко? Син ми ради у Швајцарску. Па ми докаруе шоколаде. А ја немам зуби, па ги само сискам. Хвала, децу, хвала. Не ли е проблем сад да засвиримо? Ајде, а ми да пратимо и то што ќе да буде на... Са инструменти. Са инструменти. Са инструментима, да боме. Ајде, децо. Ај, полак. Један. Раду. Nosi babu na krpinu, idete dan iz dolinu, nosi babu na krpinu. Joj, rado, bela, rado, daj da ljubim lice mlado. Joj, rado, bela, rado, daj da ljubim lice mlado. Kosi, a baba mu vodu nosi. Stari deda travu kosi, a baba mu vodu nosi. Joj, rado, bela, rado, daj da ljubim lice mlado. Joj, rado, bela, rado, daj da ljubim lice mlado. No, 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 no,
Salam, salam, cu băsiță mărtă de la șuncă sprâjă suvibrat. Baba, oče, u Evropu, al prvo da završi klopu. Baba, oče, u Evropu, al da završi klopu. Joj, rado, bela, bela, rado, daj da ljubim lice mlado. Joj, rado, bela, rado, daj da ljubim lice mlado. Abe, of, kad će počne ovaj Mijakuli show? Će počinjeli? Deco!